Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho ekipa husi Indonézia halo inspesaun ba karreta ne'ebé mak sei partisipa kompetisaun off-road iha loron sábadu ne'e. Asesór Tékniku Prezidensiál Repúblika Agostinho Kaet ba jornalista bainhira remata halo inspesaun ba karreta iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e dehan, hanesan regra ida, bainhira halo kompetisaun tenke halo uluk inspesaun. Iha ne'e hanesan regra ida, antes sira tuir kompetisaun ida-ne'e, Exelénsia Prezidente mak husu rasik atu bele halo inspesaun, tanba ne'e mak komisaun husi Golden River, no mós iha Palásiu Prezidensiál, ha'u nu'udar hanesan vise-koordenadór husi Palásiu nian, husi Palásiu Prezidensiál, ami koordena hamutuk, organiza ohin dadeer ne'e, sira mai iha ne'e para halo inspesaun ikus. Nia dehan Prezidénsia Repúblika hamutuk ho ekipa ida husi Jakarta mak halo inspesaun ba karreta sira ne'ebé mak halo kompetisaun hodi haree karreta nia kondisaun, nune'e evita labele iha risku durante tempu kompetisaun. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál Federasaun Off-Road iha Timor-Leste, Akin Ung, dehan, ohin iha Palásiu Prezidente, Xefe Estadu hato'o benvindu ba partisipante husi Timor Osidentál, no kontinua ho ekipa halo inspesaun ba karreta ne'ebé mak sei halo kompetisaun. Prezidente halo benvindu ida ba partisipante sira mai husi Timor Osidentál. Faz parte depois de nia halo serimónia benvindu ida ba partisipante sira i kontinua kedan kolega sira husi race committee sei halo, ami bolu scrutineering ka, inspesaun ba karreta sira ne'ebé mak sei partisipa ne'e, atu asegura katak karreta sira-ne'e tuir duni espesifikasaun ne'ebé maka husi race committee no mós komisaun organizadora prepara ona. Karreta ne'ebé halo inspesaun hamutuk 32, la signifika sei liu hotu, maibé ida ne'ebé mak la liu, komisaun sei fó oportunidade ba sira para halo modifikasaun ba karreta. Ekipa ne'ebé partisipa eventu off-road ne'e husi Timor Osidentál iha klubu ualu, no Timor-Leste iha klubu lima, maibé agora daudaun sei iha prosesu inspesaun. Tuir observasaun ne'ebé STL haree katak, karreta ne'ebé halo inspesaun para hotu iha Palásiu Prezidente. Inspesaun direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ekipa husi Indonézia, no remata halo inspesaun, ekipa konsentra hotu iha Palásiu hodi hein rezultadu inspesaun. Emerenciana Pinto, STL News.